Lê ey kiça bisilman, tu bisilman î. Tu ya ji dayikek û bavekê tu bisilman bûyî. Teqwa Rebbil Alemînî bike tu libasê xwe de. Libasê te bila ew libas bit yê Rebbil Alemîn pêş te razî bibit. Ne yê kurd bit, ne yê rom bit, ne yê teng bit. Ey dayika bisilman, tu dayik î. Ma te divêt kiça te biçite agirî? Ma te divêt kiça te Alemê tu fitne bibit. Ey bab, tu zalam î. Tu mesûlî şehlê mala xwe. Tu boçî xwe bêdeng kî li ser bê emriya Rebbil Alemîn tu mala te de tê de kirin. Û sebeb tu yî. Di tu emrê başê bikî û nehya ji xirabiyê bikî çunku tu mesûlî beramberî Rebbil Alemîn î. Wekî pêxemberê Xwedê emir kirî gotî. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والرجل راع ومسؤول عن أهل بيته. كل ظلمك شوانه ومسؤولش أهل مالاخو دي پسیار شمیت کرن کس ما بلا خونه دا کش ما بلا خونه دا قطت. چو تیرکت مدا نامینت. چو تیرکت مدا نامینت.